Kita menjelajahi di dalam hutan dan kita carinya bunglon. Ayo coba lihat. Oh, segar banget. Ini tuh base. Bagus. Harus bersihan semua. Nah, ini licin banget. Licin banget, gatal. Itu lebih baik kalau kamu potong sini, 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 tapi nggak bisa putar itu, nggak apa-apa. Bamboo is one of the most useful things in the jungle. It can be used to make shelter, fishing baskets, bow and arrows, life rafts, and you can carry water and fire in it for days on end. Bagus, tapi kita mau splitting. As well as using it for the base, we can use thin pieces as rope to hold it together. Bambu buat banget guys, bisa buat tempat tidur dan bisa buat tali juga, bisa buat semua dari bambu. Aman. This is a great trick that I learned from my Indonesian friend Sammy.
These bamboo huts will last anywhere from 5 to 15 years in good condition. It's always important to measure twice and cut once. Ada banyak air di dalam sini teman-teman, coba lihat. Kalau saya bisa buka, tunggu. Nah, lihat. Mana? Nah, ya ini. Nah, coba lihat guys, dalam sini ada beberapa banyak air. Sih, banyak. Saya tidak bisa minum itu. Gak usah ada sungai di sana, tapi biasanya kamu bisa minum itu. Tapi, nah lihat, masih ada kayu dalamnya. Jadi kamu harus pakai kaos atau pakai topi untuk filternya. Gak apa-apa. Coba lihat ini teman-teman, aren, gula merah. Wah, Udah, Pak. ya, ini aren dari pohon atas yang patua kasih kita karena dia sangat baik kan. Wah, kita coba diminum, coba lihat dulu. Nah, ini aren seperti gula merah. Brown sugar di bahasa Inggris. Nah, kita tutupnya pakai itu. Kita langsung diminum. Ada es semua. Oh, wow. Enak banget teman-teman. Coba lihat. Ya. Oh my god, segar banget, benar-benar segar banget. Oh, saya suka ini. Nah, ini bagus, sangat energi dari sini. Oh, so good. Saya keep it untuk nanti ya. Ayo kita bawa. Nah, tanpa ini guys, kita tidak bisa tidur di sini. Ini buat lebih aman, lebih kuat. Kita buat ini yang cepat. Tidak ada waktunya buat shelter dari bambu yang rough kan, tapi saya ada tesnya, saya bawa flysheet aja itu lebih aman dan lebih cepat. Coba ya. Wah, bagus guys, ini kuat, kita harus tali yang buat ini ke bawah, buat ini flat,
tapi aman, kuat, dan kita di atas the ground gitu. Terus saya mungkin akan buat area api di sini atau buat area api di sini dengan corner lah gitu. Nah, bagus. Wah, bagus. Baik. Nah, biasanya ini. Banget, guys. Jadi kita harus cepetan, terus pakai basic di sini, dan harus buat api. Ya, jadi sekarang ada shelter, ada air, ada buat api. Nah, nanti harus makanan. Buat. Nah, sekarang guys, yang ini bagus karena hujan dari sini, tapi ini tidak bagus karena hujan dari sini tidak aman. Jadi saya akan memperbaiki. Nah, saya sudah tahu. Saya akan taruh ini seperti itu dan ini lebih ke bawah. Dibagi kan di bawah charcoal. Nah, teman-teman, kalau sini ada tampon untuk cewek. Ini, ya kering. Aman, panas. Tapi semua kayu lagi basah. Kita bisa buat api lagi. Aduh, ada jaketnya dalam buat kering. Tapi sekarang saya semua gatal dari bambu. Tapi aman, ada air. Cuman lapar banget, teman-teman. Nah, sekarang saya basah banget. Bisa buat api. Semua kayu terlalu kering. Tapi ada jaketnya. Nah, bagus. Nggak tahu ini. Ini masih basah, tapi nggak apa-apa. Ini core-nya, ini paru-paru, ini hati, ini levernya, bagus. Energi
Gula aren is used by local villagers to make sweet drinks, but it also helps as a potent herbal medicine for anemia, diabetes, and for your skin, along with many more herbal medicinal purposes. Banget. Tapi hujan udah berhenti, nggak bisa buat api, semua basah banget guys. Ini basah, tapi ya ini bagus. Ini masih kering, dan masih panas di area atas aja, tapi ke bawah dingin banget. Kaki saya dingin banget. Nah, sekarang sungai adalah kuat banget guys. Bisa dengar kan? Kuat banget, dan sekarang sungai jelek banget, udah coklat semua, nggak bisa diminum lagi. Nah, ketika itu hujan, saya buat air dalam sini. Nah, ada banyak, nggak apa-apa, bisa diminum itu, tidak masalah. Untuk besok kan, ini tadi bawah ini, saya harus modifikasi ini karena kita tidak tahu kan hujan dari lewat mana. Hujan masuk lewat sini, area di sini. Jadi saya adaptasi, dan ini aman, ini bagus. Tapi dingin banget. Tapi sekarang itu sudah 2:03 AM. Maksudnya cuman ada 3 jam. Matahari udah di atas. Jadi I'm just gonna need to ride it out for the night. It's not too bad. It's freezing. My legs are freezing cold, and my feet. But the top half of me is dry. The bottom half isn't. And then I'm just gonna have to ride it out for the night until we try and get out of this place tomorrow. Yeah. We need to find food because we are starving. Kita lapar banget. Kita harus cariin makanan besok karena lapar. Gak bisa tidur karena terlalu lapar. Wah, ya, enjoy guys. Saya akan coba tidur lagi, tapi itu impossible tidur terlalu dingin. Nah, ini bagus. Thank God I have this jacket untuk buat panas di area di sini. Kamu bisa survive kalau kakinya dingin, tapi area di sini panas karena ini ada the blood for your heart, lungs, liver, your brain. It's okay. Kalau di sini masih panas, itu aman. Kamu bisa survive. Di sini dingin, it sucks. tapi it's okay lah. Ini lebih baik tentara di Skotlandia. Dingin banget di sana. Dan ini bagus. Jadi ya sekarang 205 lah, 206. Nah, saya akan coba tidur. Itu juga guys, itu important. Kalau pakai ini buat lebih panas. Keep all the heat in from the top of your head. Keep your hands in your pockets to keep warm. Shooting tomorrow, jangan ketinggalan. Ya, waktu ini kurang panjang, jadi saya akan termasuk satu lagi kali